Tere tulemast kuulama Pärnumaa podcasti 66. osa. Mina olen Regina Jaakson ja nagu ikka salvestame Pärnu hoobis. Nüüd aga kutsusin külla ühe naisterahva, kellega ma tahan natukene ka ajaloost rääkida. Selles mõttes ajaloost rääkida, et ma jäin eile mõtlema selle maja peale, kus kohas see naine peamiselt töötab. Ja ma ei suutnud meenutada, mis oli enne seda, kui ta 2002. aastal minu teada see maja valmis sai. Aga ma kohe uurin. Tere tulemast, Maarika Pärk. Tere, tere. Ühesõnaga, aita mul palun meenutada aastal 2001 näiteks. Mis asi oli Pärnu kontsertimaja asemel? Mulle nagu tundub, et terve see aeg on see maja olemas olnud, aga loogika ütleb, et ei ole ju. Jah, see ongi nii kummaline, et inimeste mälu, kuidagi meie külastajate mälu algabki umbes sealt, et see maja oleks nagu kogu aeg olemas olnud. Aga tegelikkuses ju suured orkestrikontserdid või ka suvised festivalid toimusid Endla teatris, mis küll akustiliselt nüüd kõige toredam ja parem ei olnud. Väga oli kasutuses ka Agape keskus koorimuusika ja kammerprojektide jaoks. Loomulikult aktiivne kasutus väiksemate projektide jaoks Raekoda ja ka toona oli ta äkki Rohelise tänava kultuurimaja või ta on nii palju nimesid vaadatud, Siimanni maja, et ka seal toimus asju ja ju oli ka Maikeskus. Täitsa veider mõelda, et üle linna laiali, siinpool ja sealpool ja Jah, ja eks see tegi inimestel elu selles mõttes keerulisemaks, et sa pidid ju vaatama, kus, mis, mida ja millal toimub ja ega need juurdepääsud, bussiliiklus või ka, ja ütleme siis nii, et Ülejõe rajoon ja teispool silda, see oli ju üldse nii-öelda mõttetu rajoon tolles kontekstis, et sinna pääseda Agape keskusesse või kuhu iganes, et oli keeruline, aga inimesed käisid ja kontserdid toimusid ja nüüd me oleme siis täna siin, kus ikkagi ka on tore, et linna peal järjest uusi kontserdipaiku avatakse, küll natukene pisemaid, aga et inimestel on valikuvõimalusi, et tore, et kõik ei ole koondunud ühte kohta. See on nii veider tõesti, kuidas justkui on tunne, et enne seda nagu ei olnudki midagi, aga tegelikult oli ju küll, on ju. Lihtsalt nüüd on niivõrd palju paremad võimalused. Jah, kindlasti see võimalus nüüd, et meile tulevad ka välismaa suured orkestrid ja maailma nimega solistid, see ikkagi eeldab nagu selle taristu olemasolu, et ta on akustiliselt hea, et on head instrumendid olemas sooloklaveri näol või oreli näol või mis iganes, et praegu seoses oreliga mulle meenub muidugi Elisabethi kirik oli ka ja on ka täna väga aktiivne kontserdipaik, aga lihtsalt siin on jälle see eripära, et kõik ei sobi kirikusse. Aga rääkides nüüd sellest akustika poole pealt, et räägitakse, et see pidavat olema Eesti parima akustikaga saal. Ma ei tea, kas see peab paika? Mina usun, kui Paavo Järvi nii ütleb. Ja selle jaoks on ju imelist tööd tegi Linda Madalik, meie akustik, kes paugutas siin revolvrit ühes saalinurgas ja teises saalinurgas ja eks need vigurid, mis teinekord seal tunduvad mingid lisakardinad või ka see niisugune naljakas krohvipind seal saali siseseintel, et eks need on ka natukene ikkagi akustilise viguri pärast tehtud, et see tõesti oleks kena kuulata nii ülemised helid kui madalad toonid ja võib-olla meie saali eripära on ju veel see, et on ovaalne. Ühtegi nurka ei ole, et sealt peaks küll nagu väga hea pilt olema ja mul on hea meel, et kui tuleb artist, kes varem pole meie laval olnud, ütleb, teeb natukene häält või mängib oma pilliga kui hea akustika. Küll aga teeb see hea akustika teatud karuteene helitehnikutele, kes peavad võimendusega kontserdi teenindama, sest nemad on harjunud nii-öelda heeblit põhja panema ja küll tuleb, aga meie juures ei pea nii palju panema ja peab nagu ka ikka väga timmima, et see on nende jaoks natukene niisugune väljakutse.
ma mõtlen, et need, kes on pigem harjunud Pärnus käima, tulenevalt võib-olla sellest, et me elame siin ja võib-olla väga teistes saalides nagu ei käigi, kas me kuulajana oskame seda nii hästi nagu aru saada? Ma tean, et esinejad küll ütlevad, et see on nagu parima akustikaga saal, aga kas kuulaja oskab sellest niimoodi aru saada? Ma arvan, et kuulaja saab sellest ka aru ja tegelikkuses mingite kontserdite puhul on näiteks Tallinna poolt autovoor siiapoole tulemas, kui Mahleri suurte koosseisudega sümfooniad on, kus on koorid ja tohutult palju pillimehi või siin Berlioz väga nõudliku suure koosseisuga. Et Estonia kontserdisaalis tekib üks ühine nagu virvarr, et seal ei kuule nagu välja seda kõike ja inimesed tegelikult, kes tahab seda nii-öelda viimase vindi peal asja kuulata, et ta ikkagi teab, et Pärnus saab, kui see kontsert siin on, et saab seda nagu kuulata teistmoodi vaates. No vot, me pärnakat oleme kohe ära hellitatud, me ei tea, et teistmoodi üldse võimalik oleks. No jah, et see on suur õnn, et niisugune saal siin on ja me võiksime palju rohkem seda õnne nautimas käia. Rääkides erinevatest hooaegadest ja hooaegade ettevalmistamisest, et praegu nüüd on ikkagi juba uue hooaja ettevalmistused juba ju täiesoos või on juba isegi kõik kokkulepped sõlmitud või kui pikk protsess see on? Meil on järgmine nädal hooaja lõppkontsert ja tegelikult kogu järgmine hooaeg saab siis avalikustatud ja piletid lähevad müüki. Ehk et täna ikkagi on töö juba 27 sügises, sest ühtpidi siin ongi see keerukus ka, et eelarve aasta käib ühtemoodi ja kontserdi aasta käib teistmoodi. Ja me peame ikkagi pikalt ette mõtlema neid asju, et varsti hakkab 27. aasta eelarve tegemine, et siis peavad ju olema asjad paigas. Kõik kokkulepped tehtud ja kulud-tulud paberile joonistatud ja et nii saab toimetada ja mida pikemalt me ka nii-öelda maailma nimega artistide kalendrisse mahume, seda toredam, et mõned protsessid on pikemad. Mõnel puhul tuleb arvestada näiteks ka sellega, et välisorkester, ta ongi nüüd siin nii-öelda Põhjamaadesse, tuleb turneele, et kas meie saame sealt ka otsast oma osa. Kui lihtne on saada neid nimesid Pärnus, et mulle tundub, et enam ei pea selgitama, kui hea meil see on, et see info ju ikkagi ka muusikainimeste ringkondades liigub. Aga kui lihtne on saada tõesti neid mainekaid nimesid Pärnusse? No sellega ongi nii, et eks me seda kontserdikava Eesti Kontserdi produktsiooniosakonnaga, muusikaosakonnaga kokku paneme, et nemad teevad nagu mingid eellepped ja siis me siin vaatame koos, et kas mõnel puhul peab ka nentima, et kas nii-öelda talvisel hooajal Pärnus jagub nii palju publikut, et me selle artistiga suudame nagu finantsiliselt enam-vähem nulli tulla. Et tegelikult tahetakse Eestisse tulla, sest Eestis osatakse artisti hästi vastu võtta, aga mitte ainult publiku poolt, vaid ka nagu organisatsiooniliselt poolt. Aga muidugi, teistpidi on Eesti jälle mõne artisti jaoks liiga väike ja võib-olla niisugustel põhihooaegadel ongi keeruline üksikuid noppeid saada mingi orkestrisolisti või dirigendi osas, et nendel on oma orkestrid ja oma toimetamised, et need lepped tuleb teha väga varakult. Et see on ikka niivõrd kaugele tulevikku vaja vaadata kogu aeg, et mahuks kellegi tabelisse või kellegi tuurile nii-öelda. Jah, aga teistpidi on see jälle põnev ka. Ma mõtlen, et tuled natuke kaval naine ka. Ma tean, et sa armastad sellist klassikalist muusikat ja selliseid esinemisi ja siis sa oled nii ägeda võimaluse siia loonud. Endale ja teistele ka muidugi. No jah, minul on täna hea seda loodud võimalust siin nii-öelda eksploateerida ja vaadata, et kõigil teistel koos minuga oleks tore, et jah, selle maja ehituse ja olemasolu eest on ikkagi mitmed inimesed väga-väga palju panustanud ja aitäh neile selle eest. Ma ei tea, kas sa mäletad seda tunnet, mis võis olla, kui see põhimõtteliselt võtmed kätte anti ja nagu kogu kupatusega, et nüüd on olemas. Et mis tunne see üldse nagu olla võis minna majas sisse mõelda, vau, me saame hakata kõiki asju siin tegema ühes kohas, nii kvaliteetses kohas.
eks seal oli ärevust ja hirmu ja õnnetunnet ka, aga pigem nagu võib-olla isegi selles mõttes nagu muret, et kui see esimene eufooriline aasta mööda saab, et noh, eestlasel on ju see komme, et kas sa juba käisid seal ära, et noh, igaüks ühe korra peab käima või et nii nagu praegu kõik jooksevad Rakverre, sest tingimata on vaja ju jaatavalt vastata, et kas sa oled juba käinud uut muusikamaja vaatamas või seal kontserdil. Et aga pigem ikkagi jah, see niuke rõõmus ärevus, et kuidas see asi kõik käima läheb, kuidas meeskond kokku sulandub ja kas ma ka ise hakkama saan, et jah, see oli päris niuke pingeline aeg, aga ma ei ütleks, et täna vähem pingeline on, et see, et publikut tuleks, et oleks põnevaid sündmusi, et meeskond toimiks, need mured ja rõõmud on ju ikka samad. Kuidas saab siis publikut järjepidevalt saali meelitada, neid konkureerivaid sündmusid on ju nii palju, et see on ikka päris heas mõttes nagu nipitamine, kuidas kogu aeg esile või silma paista teiste hulgas? See ongi natukene niisugune mõnes mõttes müstiline. Mingid asjad müüvad ennast niimoodi ise, et oi, äkki ongi saal täis. Ja mõni asi, mis on nagu väga-väga hea, sa püüad reklaamida niipidi ja rääkida naapidi ja ta kuidagi ei kõneta inimesi. Ja siis see publik, kes on kohal, kui kontsert lõpeb, ütleb, no kus need inimesed on, et see oli nii hea. Ja võib-olla meie häda ongi see, et meil on ju igal õhtul esietendus sisuliselt. Et kui sa täna ei tulnud, siis kui sulle homme naabrinaine räägib, et nii hea oli, siis sul jääb üle ainult nukralt noogutada või äärmisel juhul vaadata, et äkki see on veel Vanemuises või Estonias või Jõhvi vaevalt, et keegi Pärnust sõitma hakkab. Aga et seda teadmist, et see on ainult nüüd ja täna, et vahel on väga keeruline, jah. Ma mõtlen, ma polegi kunagi selle peale niimoodi mõelnud, et kontsert ongi ju ainult täna. Selles mõttes, nagu sa välja tõid. Et me võib-olla oleme harjunud nagu see, et lähen poodi, võtan piima igal ajal, on ju, aga see on nagu nii rariteetne. Selles mõttes me võib-olla pole endale teadvustanud seda. Ma arvan küll jah, et me ei mõtle niimoodi, et see ongi täna ja rohkem, kui ma täna ei lähe, siis ma seda rohkem ei näe. Ja võib-olla tõesti jah, nagu ma ütlen, et kuidas see logistika jada on ja mõnikord on ikkagi ka nii, et on ainult 2 linnas kontsert, Tallinnas ja Pärnus, on ka nii, et on ainult Pärnus ja Tartus, et siis peab jah olema ikkagi kiire otsustaja ja ega ma ei tea, mulle täna tundub, et selles tohutu kiires infoväljas inimesed pigem ei leiagi neid õigeid asju üles, sest seda infot on nii palju ja kui ta tuleb ja kui mul ei ole kõige parem päev ka, siis äkki ma lihtsalt kustutan mingid asjad ära ilma, et ma oleks üldse avanud seda ja siis pärast ma olen, aga mulle tuli küll ka see teade, aga ma vist ei lugenudki seda lõpuni. Jah, see infoküllus on võib-olla tõesti see märksõna, mille sees me kogu aeg oleme. Et vahepeal lihtsalt peatuda, vaadata rahulikult, mis nagu sees tahab tulla, kuhu tahaks hing minna nii-öelda, on ju. Ja inimesed võib-olla jah, vahel neid jäävad kuhugile mingisse infovälja kinni. Mul oli näiteks reede õhtul oli telefonikõne. Tere, mina olen tihe kontserdimaja külastaja, aga teil viimasel ajal üldse enam ei tule häid kontserte Pärnusse, et ma pean minema Tartusse või pean minema Tallinnasse ja ta loetles mulle seal erinevaid projekte ette. Mõtlesin et need on nüüd erinevad nii-öelda erakorraldajad, kes valivad publiku arvu järgi umbes prognoositavalt omad projektid ja et mis teid nagu huvitab, et ei mind huvitab tegelikult kõik, mõtlesin, siis mina julgen praegu lihtsalt reklaamida, et minge meie kodulehele ja vaadake, et meil tuleb siin järgmine nädal rokkiv sümfooniaorkester
ilma nootideta püsti mängivad, et noh, kui te olete käinud Kristjan Järvi kontserditel, et siis te teate, millest oi, mulle Kristjan Järvi väga meeldib. Teile tuleb niisugune. No siis ma lähen vaatan, kust teie kodulehel. Ehk et see oligi see sama selge näide. Ta tegelikult nagu ei olnud väga seda infot otsinud. Et mis meil nagu üldse majas on. Ja siis noh, tekibki see küsimus, et ega võtan enda järgi, kui miski mind huvitab, siis ma ikka lähen ja otsin selle kohta infot. Aga kui mind kogu aeg pommitatakse mingite asjadega, siis ma ei viitsi. Aga ma ei tea, kuidas mõni tahab jälle, et talle kõik oleks väga kogu aeg ette öeldud, aga pigem ma kardan, et jah, seda müra on ümber hästi palju, et inimesed väsivad sellest. Kui meie saade on siin kuuldaval neljapäeval, kas see kontsert, millest sa rääkisid, on juba ära olnud või veel tuleb? Tuleb, 29. aprill meil on see hooaja lõppkontserdina. Seal ongi? Seal ongi, jaa. Et jah, et natukene tundub nagu naljakas, et me ütleme hooaja lõppkontsert, see tähendab seda, et Eesti Kontserdi, Pärnu kontserdimaja nii-öelda omapoolne produktsioon selleks korraks lõpeb, anname ruumi teistele korraldajatele, suvisele Pärnu muusikafestivalile ja jälle alustame septembrist, et ei ole nagu mõtet ka üle toota see sama, et korraldame meie siis seda talvist, sügisest, kevadist kontserdielu. Ja me ei taha ka väga maikuusse minna, sest mul hästi on meeles legendaarne muusikakooli direktor Silvi Paradinskas, kes siis, kui ta veel ametis oli, ütles mulle, et tead, Marika, kui ikka juba mai tuleb ja päike on nii mõnusalt soojalt väljas, et ega ma ei taha siia tuppa enam nagu tulla ja 2 tundi õhtul seda kallist valget aega siin istuda. Aga kui augustis juba hämaraks läheb, siis ma kohe tunnen, et ma tahaks juba tulla tagasi. Ja mulle tundub, et see nagu pärnakatel väga niimoodi toimib, et me jah lõpetame aprilliga oma hooaja, et kui me siin vahel oleme jäänud maisse, et no siis ikka publikut saali saada on väga-väga keeruline olnud. No aga sa tõid nii õige ju tähelepaneku välja, et me tahame ju sellel valgel ajal istuda õues, meil on pikk talv selja taga on ju. Absoluutselt, aga jah, hästi armas, kui seda ütleb nagu inimene, kes tõeliselt naudib kontserte ja on sage külaline, aga et siis jah, tead, nüüd on niisugune asi. Aga nüüd rääkides siis veel sellest hooaja lõppkontserdist, räägi palun see üksi pulgi lahti, mis see nüüd siis toimuma saab? Seal on Saksa improviseeriv orkester Stegreif, kes interpreteerib Beethoveni 3. sümfooniat. See on lavastatud kontsert, sümfooniakontserdil on lavastaja. Nad on improviseeriv orkester, neil on oma tõlgendus sellest. Ei kasutata noote, mängitakse ka püsti, liikumises, valguskujundaja on neil omal kaasas, nii et mina julgen küll öelda, et tuleb Beethoveni show. Et ma olen ise väga-väga põnevil, et ma olen palju nende videoklippe näinud ja vaadanud, kus uhke kaarega noodid heidetakse üle õla ja mäng jätkub, nii et vaatame, mis nad siis selle Beethoveniga ette võtavad. Ma mõtlen, et sellise projekti puhul on see ikkagi nii suur usaldus võtta vastu see otsus ja julgus, et jaa, meie lava on ka teie päralt, tulge näidake, kui äge see võib olla, on ju. Et see on ikka mega suur selline väljaspool kasti mõtlemine ise ka, et see julgus on. Ei, absoluutselt ja noh, täna ju peabki kuidagi pugema selle klassikalise muusikaga natuke teistmoodi inimestele nii-öelda naha vahele, et see ei ole igav ja kurb ja akadeemiline ja ma pean nukralt seal istuma ja kuulama, et kui sinna vaatemängu juurde pannakse, et kahtlemata, et kust me muidu ka selle noore publiku saali saame. Aga kui vaadata nüüd seda hooaega, mis kohe lõppema hakkab, siis kuidas võib rahule jääda? Ma võin öelda nii, et kindlasti oli kontserte, kuhu ma oleks oodanud publikut rohkem, et mind üllatas näiteks, et Vaiko Epliku ja Kristjan Randalu projekt nagu ei toonud nii palju rahvast kokku, kui ma oleks lootnud. Samas
väga hästi toimivad ja alati on täismajad kõik lastekontserdid, mida me teeme. Loomulikult on uusaastakontsert täismajale, aga ise mulle nagu see meresümfoonia, mis oli ka ja võib-olla jälle ei jõudnud rahvale päris kohale, mis seal toimub ja on. Ja muidugi RAM on selle loo ajal hästi üllatanud nii kontserdis Duo Ruuduga kui kõik põnevad asjad, mida nad siin teevad, et kogu aeg on nad nii töös ja toimekad ja väga äge. Aga piiludes nüüd uude hooaega, siis ma ei tea, kui palju sa või saad juba välja tuua, et mida kindlasti tahaks ise kogema minna. Kõiki vast ei jõua või jõuad sa käia igal kontsertil? Ma tegelikult on nii, et ma olen nii palju, kui mul on võimalust ja ma majas olen, ma kuulan ära proovi, et sealt tekib see mingi pilt. Ja kindlasti on kontserte, mida ma tahan ise ka tervikuna kuulda, aga vist see on see natukene see professionaalne kretinism, et kui ma olen oma saalis, siis kõigepealt, kui tuled maha lähevad, no miks see läheb uksed lahti, miks see artist ei tule, miks see, sealt tuleb nüüd veel mingi hilineja. Ja ühesõnaga kõik need niisugused asjad, et võib-olla 100% ma päris ei saa olla kohal, sellepärast mulle meeldib kontserdil mujal käia. Aga on ka ikkagi neid hetki, kus ma nagu väga naudin, aga proove mulle meeldib hästi vaadata. Ja siis vahel ka seda võrdlusmomenti, et sa näed, et proovis oli nii, et vaatad, kuidas nad nüüd ennast kokku võtsid ja kuidas nüüd tuli särin sisse või niuke väga, väga mõnus, et jah. Aga võib-olla ma isegi ei hakka seda hooaega selles mõttes ette lugema, aga kindlasti ootan hooaja avakontsert, et tore, kui Kristiina Poska jälle on meie majas juhatamas ja tuleb ta siis seekord Prantsuse noorteorkestriga, nii et selles võtmes me hooaega alustame, et üldse on tore, et Eesti dirigendid toovad oma välismaiseid orkestreid meile, et nii nagu me tegelikult seda hooaega alustasime ju sügisel Thessaloniki sümfooniaorkestriga ja Mihkel Kütsoniga, et see ongi nagu väike niuke traditsioon, et tuleb võõras orkester, aga dirigent täitsa tuttav ja täitsa eesti keelt kõnelev, et need on nagu vahvad asjad. Kui on jälle hooaeg algamas, et kui palju on seda ootus, põnevust, ärevust ja kui siis see hooaeg jälle lõpeb, kui palju on seda nagu kergendustunnet? Ma isegi ei arva, et see hooaeg lõpeb, kas seal tuleb see kergendustunne, aga alati on siis sügisel niisugust ärevust, kui meil on esimene sooduskampaania ära, see kuidagi testib kava, me näeme, et nagu ma ütlen, et ega ometi mingi kontsert ei jää nulliringi, nii-öelda, et mis üldse ei paku huvi või vastupidi vaatad, ma ei osanud arvatagi, et see kontsert nii kõnetab ja nii palju on eelmüügist ära ostetud. Aga sügis on kahtlemata alati põnev, et siis saab testida, et kas need valikud, mis sa oled nagu teinud, et neid kontserte on laual ju palju, millest nagu valida, aga ega me üle 4 kontserti kuus ei taha nagu võtta, et igasse nädalasse midagi ja see jagub ka nagu kammersaali ja suure saali kontserdite vahel ära, et oleks siis natukene kammermuusikat ja siis põnevaid suuri projekte. Ma mõtlen, et issand, kui palju lihtsam ja ägedam oleks seda tööd teha, seda kõike juhtida niimoodi, kui poleks pinget selle peale, et kas nüüd saali tuleb piisavalt rahvast. Nii palju lihtsam oleks teha seda tööd niimoodi, kui sa tead, et inimesed leiavad info üles, sa tead, et nad tulevad, naudivad, et see, mis sa neile pakud, et see ongi see, mis nad nagu soovivad, on ju. Nii palju lihtsam oleks nii teha, kui et kogu aeg nagu mõelda, et huvitav, kuidas nüüd see hooaeg läheb, et see tundub päris stressirohke olevat. Eks ta natukene nagu erutusseisud aegalt on, aga eks pakkumiste maht täna on ju nii suur. Ja ma tean väga palju tuttavaid Pärnust, kes käivad üle Eesti erinevatel kontserditel, festivalidel ja mis toimub ju, ma ei tea, Unibet Arenal, Alexelas, nii suured asjad, mis meile nagu ei mahugi. Mina olen nagu tänulik igale inimesele, kes tuleb ja veel rohkem tänulik, kui ta pärast ütleb, et oi, kui tore oli. Ja alati on tore ju oleks öelda, et meil oli täismaja, aga võib-olla see oleks ka liiga lihtne.
kui paljud tulevad pärast ütlema, et kuule, tõesti väga hea oli või et kas eestlasel on see nagu ja pärnakul on see omane? Jaa, isegi on, kui ma olen kontserdi lõpus seal foajees või kuskil käimas, et või jään veel sinna saali, et ei trügi esimesena uksest välja, et kui meeldis, tullakse ikka ütlema küll. Ja tagasisidet ka õhtul saan, peadministraator on Tiirumaja peal käinud, ütleb, näed, see ütles, et on tore ja tore. Ja antakse ka seda tagasisidet, kui ei sobinud, kui ei meeldinud, võib-olla tal oli halb nähtavus, võib-olla tal oli endal too päev natukene halb päev ja päris see, mis lavalt tuli, ei vastanud tema ootusele, et ma olen alati ka nõus, kui see tagasiside tagasi jõuab, see on hästi oluline. Tihti juhtubki see, et me pole meile pakutavaga rahul just siis, kui meil endal on midagi nagu päevas kehvasti olnud. Et kuidas seda siis nagu võtta niimoodi, et see on konstruktiivne kriitika, mitte lihtsalt nagu enda pahameele välja elamine, et seal on see õhkõrn piir. Sa tegelikult saad aru kirjatoonist või sellest, kui ta sinuga otse suhtleb, et kas tal on tõesti probleem või tal oli juba ennem probleem ja nüüd on ometi, ma saan nüüd selle auru välja lasta, et need asjad on kui keegi tuleb ja ütleb, et tema jaoks oli see võimendusega kontsert näiteks seal, et see oli ikka liiga vali, et ja ongi mitmeid kordi, kus ma olen täiesti päri sellega, et ma olen helitehniku juurde ütlenud, et publikust tuleb tagasiside, et äkki ikkagi natukene liigutame neid heebleid hellemini ja vahel keegi kurdab ka nähtavuse üle, sest tegelikult kui me paneme ju kontserdi müüki, me mõnikord ei tea, kui laia haaret ta lavast haarab ja kas ta tahab veel kangaid ja midagi sinna juurde, et vahel ju sünnivad need projekti ikkagi siis, kui kontserdil on jäänud kuu aega, et jah, me teame esinejad, me teame kava, aga kuidas täpselt see lugu seal laval oma elu hakkab elama, et jah, kui tuleb ERSO, siis me teame loomulikult, et ühtegi kangast ei tule ja lava on täis ja nii edasi. Aga kui on siin mingid põnevad projektid koos liikumisega ja erinevate pillidega ja võimendusega, et siis jah, peab arvestama, ja siis katsume ikkagi alati leida selle lahenduse. See on ikka päris huvitav pinge nagu võib olla enda sees, et ega nagu tõid välja, et näed, kuu aega enne põhimõtteliselt on siis enam-vähem selge, kuidas see lavaline pool võiks olla, aga piletid on juba võib-olla pool aastat enne juba ostetud, eks ju. Et see on see nüanss, mille peale mina kui külastaja üldse ei tulegi, millega ütleme siis kontsertimaja peab just arvestama. Hästi huvitav. Jah, et võib-olla tegelikult need probleemid rohkem tekivad meil rendisaalidega. Eriti siis, kui korraldaja ei ole meie saalis käinud. Ta broneerib saali, ta paneb piletid müüki, me küll ütleme, et kuulge, seal on kehv nähtavus ja ärge neid ja teisi asju pange aga siis ikkagi, tema tahab saada maksimumi ja kui on veel hea projekt, siis see müüb kõik välja ka. Ja siis tulevad need artistid ja lähevad kõige lava sügavusse ja siis on need kardinad seal ja siis külgrõdult tuleb palju proteste. Et eks me ikka katsume ka uuele korraldajale öelda, et kõigepealt tule vaata saali üle ja siis vaata ja siis mõtle või pane siis juba need külgrõdud kohe selle klausliga, et piiratud nähtavus, et seda ju tehakse teatrites ja igal pool, et inimene teab, et kontserdi puhul teinekord ei olegi see nii oluline, et on piiratud nähtavus, ta paneb silmad kinni, kui on hea muusika, ta võtab ta kaasa. Aga kui ikkagi on niisugune etendus, kus on siin, ma ei tea, ballett või mingi muusikaline lavastus, et see ikkagi nõuab, et ma peaksin ikka osa saama sellest, mis laval toimub. Ja siis on ju ikkagi see, kes kirjad vastu võtab, kontsertimaja. Ikka. Aga ega ma olen läinud ka ikkagi seda teed, et ma selle kirja saadan edasi korraldajale ja palun tal vastata, nii et siis siin oleksin mina ka seal sees, et ma ikkagi näen, et on selle probleemiga tegeletud. Jah, et ei saa ju vastutada, kui sa oled eelnevalt selgitanud, et kuule, et äkki sa vaatad selle saali üle, aga kui korraldaja kuidagi ei tule. Aga mul tundub, et mida rohkem seda selgitustööd nüüd juba aastatega tehtud on, seda vähem ilmselt ka sellist momente on, et kus nagu keegi ei tulegi kohale vaatama, vaid... täna on väga palju korraldajaid väljaspool Eestit üldse. Okay. Nii et see käib nagu paljus piltide ja selle baasil eriti tuuakse balletti niimoodi sisse ja siin niisugust
flamenkot ja võib-olla samad mingid välisorkestrid või filmimuusika kavad, et nende korraldajad ei asu üldse Eestis, aga paljud neist on ikkagi lõpuks mingi ühe või teise projektiga nagu kohale jõudnud ja saanud saalist pildi ette ja nendega meil enam nagu muresid ei ole. Kui me vaatame kõikide nende aastate peale, mis on kontserdimaal olnud, siis mis on niimoodi puusalt kohe, mis tulevad sellised, mitte nagu ekstreemsemad väljakutsed, aga võib-olla mõned nõudlikumad nii-öelda siis lavalood või kontserdid, mis on vajanud rohkem sellist, ma ei tea, kas tehnilist lähenemist või siis mingisuguseid selliseid vahvaid väljakutseid ka endale pakkunud? No kindlasti olid kõik Pärnu ooperipäevad üks vahva väljakutse ja siin tänaseks ma pean ütlema kurbusega, et Pärnu ooperipäevad on ajalugu. Minu arvates on igal asjal oma aeg, et tuleb lõpetada siis, kui sa näed, et tegelikult hakkab asi ära vajuma, et ei ole vaja seda päris vajumist oodata. Aga need on olnud hästi põnevad ajad ja võib-olla see, et sa püüad ka teha sellele välislavastajale selgeks, ta tuleb oma ooperiproduktsiooniga, tal on oma nägemus asjast, meie lava nii suur ju ei ole, kui näiteks ta tõesti sealt kusagilt suurest teatrist tuleb ja sa ütled, et see dekoratsioon kõik ei mahu, et äkki te natukene saate kuidagi mugandada, kuidagi vähemaks võtta, et kõige olulisem on ju see muusika, solistid ja nii. Ja siis ta nagu saab aru ja siis, kui ooperipäevad algavad, sõidab kontserdimaja kõrvale 4 rekat. Ja siis lõpptulemus on see, et ikkagi lahti pakitakse 1 rekka ainult ja need 3 ülejäänud jäid kinni, sest lihtsalt lava oli juba asju täis. Ja võib-olla jah, see ooperipäevade korraldamine ongi olnud nagu, see on olnud algusest peale Pärnu kontserdimaja enda produktsioon, nii-öelda minu valikud nägemuses, kes, kus, keda võiks kutsuda, mida võiks teha ja see põhimõte ka, et esimestel aastatel see nii ei olnud, iga festival kujuneb kuidagi oma loo järgi, aga et vähemalt üks etendus peaks olema see, mida Eesti rahvas ei ole näinud varem või mida nii ammu mängiti, nagu me alati ütlesime, mida isegi Arne Mikk ei mäleta, et seda on mängitud. Ja siis teine tingimus võis olla see, et see teater ei ole varem Eestis käinud. Ja eriti hea oli siis, kui me saime näiteks 2 asja kokku viia, et aga need olid põnevad otsimised, aga peabki ütlema, et sellised teatreid jäi üha vähemaks just nimelt selle tõttu, et meie lava on väike, me ei saa toimetada suurte teatritega ja ka finantsiliselt on ikkagi ooperi maale toomine üks väga kallis lõbu ja kuna Eesti Kontserdil on olemas väga tulemusrikas Saaremaa ooperipäevad, üks ooperifestival juba, et siis oli ühine otsus, et lõpetame Pärnuga ära. Ja võib-olla puhkab hetkel. Kunagi ei tea, jah. Aga sinu enda teekond Pärnus kontserdimajja, kuidas see alguse sai ja millal? See sai alguse, ma pakun 2001 äkki. Oli esimene jutuajamine, millest ma midagi väga ei osanud arvata. Laulsin too aeg kooriühingu kammerkooris, see oli noortest koorijuhtidest kokku pandud koor. Meil oli Estonia kontserdisaali laval oli proov. Mäletan, me valmistusime äkki Põltsamaa lossihoovi kontserditeks, seal minu meelest Erik Lass juhatas meid, seal tegime ka proovi. Ja siis äkki tuli toonase nimega Laine Jänes, kes oli meil seal kammerkooris ka laulis ja oli meil siis nii-öelda koori elu eest seal hea seisis ja nii-öelda selles mõttes koori vanem oli. Tuli minu juurde ja ütles, et kuule, et Aivar tahab sinuga rääkida. Ja viis ma Aivari kabinetti ja me lihtsalt rääkisime, Aivar küsis, mis mõtted on, kas selle kontserdimaja oleks vaja ja mis seal võiks teha ja üks paar tundi ajasime seal juttu ja kuidagi sealt ma isegi ei tea, siis oli pool aastat vaikus ja siis ta tuli Pärnusse, siis me saime uuesti kokku ja siis ta arvas, et kas ma võiks tahta. Et see tuleb väga ootamatult, seda enam, et mul oli omal väga hästi toimiv ettevõte, ma toimetasin eraettevõtluses, ma olin teinud koos oma hea kaasvõitlejaga Virve Hallikuga Pärnu esimese beebikooli,
meil oli üle 200 lapse, meil oli tohutu populaarsus ja teistpidi vabadus. Me olime just firma nii üles töötanud, et me olime juba saanud palgata õpetajaid ja me ei pidanud ise hommikust õhtuni enam seal koha peal vehkima ja kuidagi nagu just tundus, et juba täitsa tore hakkab. Hästi keeruline oli tegelikult, ma ikka mõtlesin päris kaua ja mõtlesin ka selle pärast, et mis ma siis ütlen nüüd kolleegile, et mina nüüd astun minema, et aga see jah ikka lõpuks tuli ära. Ja kui sa nüüd tagasi vaatad, ei oleks üldse teistpidi võimalik ju. Ega ma ei tea jah, ega jälle iga asi omal ajal. Tänaseks on beebikoolidest ikka valdavalt saanud nagu minevik, sellepärast et palju mugavam on minna beebiga pallimerre ja mitte midagi kaasa teha on ju. Ja väikseid lauluringe ja asju kusagil tehakse, aga see suur beebikoolide buum on läbi ja mine tea, kus ma oleks oma järje või toimetamistega olnud, aga praegu ma olen kontserdimajas ja jätkuvalt on veel huvitav hommikul tulla, sest kunagi ei tea, mis päev toob. Mis on see, mis siis hoiab sära silmades, kui sa oled tõesti päris pikalt juba olnud, aga ütled, et jätkuvalt lähed hea meelega on ju. Mis see on siis, mis võlub selle juures? No kõigepealt sul peab olema hea meeskond ja eks ikka ise pead seda asja, mis sa teed nagu armastama ja olla nii palju nagu muusika sees ja kohtuda äärmiselt põnevate inimestega ja võib-olla mõelda, et kui paljudega nendest on nagu see suhe, et oi, mul on number telefonis ja ma võin helistada ja küsida, et mitte, et ma loen temast lihtsalt kuskilt ajaleheveerust, et oi, mina tean hoopis seda inimest nii ja naapidi, et ja seal majaski, ega siis kunagi ju töö ei lõpe selles mõttes, tehnika areneb, ühtpidi jälle maja väsib, siis kas me saame siit midagi uuendada, midagi teha. Ma väga loodan, et me saame suvel ära vahetada saalitoolid, mis on nüüd 23 aastat vanad ja kui mõni publikust vaatab, et issand juba siit narmendab ja sealt narmendab, et need ei ole odavad liigutused, aga hanked on tehtud ja praegu on augustikuu planeeritud saalitoolide vahetuseks, et ma loodan, et publik kannatab ehk sinna maale ära, et lihtsalt see vajas pikka perioodi ja meil niukest kuna me nii pikalt ette planeerime, siis ei saanud ka ennem, kui siis augustisse tekkis see auk, et ja vot need on teatud mõttes pisimured ja samas nüüd jälle ongi see sama, et kuidas siis Pärnu kontserdimaja on kriisikogunemispaik, mida kõik tänapäeva kirev maailm pakub, et see on nüüd jälle järgmine väljakutse. Kui me korraks vaatame otsa kontserdimaja direktori päevale, näiteks täna, kui me salvestame esmaspäeval. Milline see tööpäev on või mis on need nagu laual olevad asjad nii-öelda? No täna hommikul oligi kõigepealt me sõitsin ühe firma õue, kus on katseliselt ära tehtud üks lapikene betooni ja killustikuga, et kes tuleb meie maja juurde, näeb neid saari, meie need õued näevad suhteliselt vanad ja väsinud välja, aga see on kunstnikuga autorilooming ja teistpidi seda killustikku seal saarekeste peal hoida ja seda kõike kuidagi nagu, et sellel mingi väljanägemine oleks ja nii tore on, lapsed tulevad ja võtta seda killustikku ja lihtsalt visata mööda õuet laiali ja ma saan aru, see on laste rõõmud, et me nüüd natukene tahame seda oma ümbrust teha viisakamaks ja paremaks ja üks vahva firma mõtles välja selle lahenduse, et kuidas jääb kunstniku mõte ehk jääb see killustik, aga seda ei ole võimalik enam üles korjata. Ja ta tegi proovilapi, ma käisin täna hommikuste proovilappi vaatamas ja see nägi väga hea välja. Siis jõudsin majja, kuna oli koolivaheaeg, me natukene saime vuntsida seal muusikakooli poolset sissepääsu, värvida seinad jälle ära ja et kuidas seal ehitusmehed lõpetasid. Siis lähed, vaatad kõik need inimesed, kes on tulnud, vaatad üle, ütled tere, kuidas läinud on, siis tuleb puhastusteenistus, küsib, kuidas sellel nädalal, mis kell, mida peab tegema olema, et meil ei ole oma koristus, meil on rendifirma, teenust osutab firma. Ja siis teed kirjakasti lahti, vaatad, mis seal on põnevat, siis tulidki need kõik igasugused kriisikirjad, mis 1. juuliks mis siis Tallinna poolt alla tuli Eesti Kontserdi haldusjuhilt, et kuidas siis me majade lõikes neid asju hakkame toimetama ja siis ma jõudsin siia ja siis kell 2 meil algab läbi Teamsi siis Eesti Kontserdi juhtide koosolek ehk siis kõikide majade juhid.
meil enam nimetusdirektor ei ole, meil on kontserdimaja juhid ja siis Tallinnas siis turundusjuht ja peaprodutsent ja üle esmaspäeva meil on siis niisugune infovahetus ja siis tänane päev lõpeb küll mitte kontserdimaja kohustustega, aga lähen poistekoori proovi ja pärast on noortemeeskoori proov, et ikkagi seda professiooni hoian ka soojas. See on nagu nii huvitav, kuidas sa tõid välja hommikul killustiku ja betoonisegu vaatamisest, siis vahepeal kontserti korraldustiimi nii-öelda koosolek on ju, ja siis õhtuks on natukene aega endale ka veel on ju. Et see nagu ampluaa on ju nii lai seinast seina põhimõtteliselt. No ja meil on vähe inimesi majas ja ikkagi mina katsun igal asjal hoida silma peal, mis ei tähenda seda, et ma olen see juht, kes käib tagantjärgi ja kogu aeg, et ma võin ikka täiesti rahulikult 3 nädalaks puhkusele minna. Paljudel inimestel hakkab see naasemise stress, et kui ma siis teen mailboxi lahti ja mis siis seal vahepeal on, et mina saan küll täitsa stressivabalt naasta, et mina ei saada kunagi kirja, et olen puhkusel, on majas inimene, kes toimetab, kes saadab mingit infot, kellele vaja edasi või vastab, mida vaja ja et see elu ei pea jääma selle pärast seisma. Hästi eluterve lähenemine. Saad ise puhata ja tuled tagasi ja on asjad kõik korraldatud ka rahulikult. Muidu ei ole ju mõtet puhkusele minna, kui sa siis selle 3 nädalat rõõmu tuled ja saad selle uuesti kaela kõik endale, et Aitäh selle mõtte eest, ma usun, et nii mõnigi võib-olla korraks peatub, et kuidas enda tööd niimoodi organiseerida. Aga korra veel viimase asjana tuletame meelde nüüd hooaja lõppkontserti. See oli 29. Ja piletid on praegu juba saadaval? Piletid on saadaval, jah. Aga et tasub kiirustada, paremad platsid hakkavad kindlasti otsa saama. Et aga jah, 29. aprill kell 7 õhtul Pärnu kontserdimajas. Ootame kõiki. Suur aitäh, Marika, jõudu teile! Aitäh!